Musim pancaroba banyak yang mengalami flu dan batuk. Gunakan resep ini sebagai solusinya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat SB ku semuanya. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, keberkahan dalam menjalani hidup, serta rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertemu lagi dengan saya di channel Sehat Bahagia yang tentunya memberikan informasi-informasi resep tentunya untuk kesehatan kita bersama. Nah, pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan informasi resep cara menyembuhkan flu dan batuk. Tentunya dengan bahan yang mudah didapat, alami, serta tanpa efek samping. Tapi sebelum itu jangan lupa dukung channel ini dengan cara like dan subscribe agar saya lebih bersemangat untuk memberikan informasi-informasi resep herbal untuk kesehatan kita. Dan jangan lupa share ke teman-teman, saudara, sahabat agar channel ini bermanfaat bagi banyak orang. Bahan yang saya gunakan ini sangat mudah didapat ya sahabatku, hanya dengan menggunakan 3 batang serai untuk menyembuhkan penyakit batuk ataupun flu dan pilek. Serai memiliki aroma dan rasa yang khas. Sederet manfaat serai untuk kesehatan, salah satunya untuk meredakan batuk dan flu. Serai alias serai merupakan bumbu dapur yang cukup populer di tanah air. Serai banyak ditemukan di pasar tradisional maupun pasar modern. Serai memiliki aroma yang khas yang membuat masakan menjadi lebih harum serta menambah cita rasa masakan. Asal tahu saja, serai masuk dalam golongan rumput-rumputan. Tanaman serai banyak tersebar di wilayah Jawa dan Sumatera. Selain jadi bumbu dapur, serai juga populer dalam dunia pengobatan herbal. Hal ini disebabkan serai kaya akan antioksidan yang baik untuk kesehatan tubuh. Serai mengandung eugenol, kadinol, limonen, dipenten, dan geraniol. Selain itu, serai juga memiliki sifat farmakologis, antiinflamasi, analgesik, dan melancarkan sirkulasi darah. Serai kaya akan minyak atsiri. Seluruh bagian serai yang terdiri dari daun, batang, dan akar bermanfaat sebagai obat herbal, terutama untuk batuk dan flu. Caranya sangat mudah, tinggal kita ambil 3 batang serai, lalu kita bersihkan atau kita cuci 3 batang serai tersebut, kemudian kita iris tipis-tipis atau kita cincang seperti ini, lalu kita masukkan ke dalam gelas. Setelah itu kita tambahkan air panas atau air mendidih. Cara ini juga bisa direbus selain direndam dengan air panas. Minuman ini bisa ditambahkan jeruk nipis ataupun madu. Nah sahabatku, batuk dan flu adalah salah satu penyakit yang kerap muncul saat cuaca pancaroba. Nah, serai ini efektif untuk mengobati batuk dan flu. Serai memiliki aroma yang khas dan bersifat menghangatkan. Hal tersebut bermanfaat meredakan hidung tersumbat serta mengencerkan lendir dalam hidung. Antioksidan dalam serai mampu membunuh bakteri penyebab flu dan hidung tersumbat. Solusi untuk Anda yang enggan minum obat kimia. Minum resep ini 1 kali di pagi hari saat perut kosong. Baiklah sahabatku, semoga informasi ini bermanfaat. Mari kita jaga kesehatan kita. Kalau bukan kita sendiri yang menjaga, lalu siapa lagi? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.